Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem dindaşlarım, ürmetli müslümanlar, bugünki vaazımızda bizler inşallah bir topraq aqqında söz etecekmiz ki, nasıl bir topraq, epimizin Vatan dep aytqanımız, Vatan dep adlandırğanımız bir topraq parçası aqqında söz yürsetecekmiz. Şimdi Vatan, Vatan demek, bizler insanmız, bir yerde yaşaymız, bizler de ecdadımızdan, baba-dedelerimizden miras alıp qalğanımız, acı ve tatlı künlernen, tarihnen tolu olğan bir topraq parçasına dep aytılır ve üstünde, üzerinde yaşalğan bir topraq parçasına Vatan dep aytılır. Bu Vatan içinde yaşamaq bizge raatlıq, huzur vermek kerektir. Bu Vatannı ep beraber qazanmaq kerektir insanlar. Hiç bir şey bu dünyada qolay-qolay verilmegendir, bugüngecek, bundan da soñ verilmeycektir. Epimizin üzerimizge bir vatandaş olaraq, bir musulman olaraq bir vazife tüşe. Bizge bir mesüliyet tüşe Allah ögünde. Bizler ve kelecegimiz nesiller içün bir şeyler, bir eserler yapıp taşlamaq kerekmiz. Baqıñız, sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğğan yeri Mekke-i Mükerreme edi. Peyğamberimizniñ vatanı Mekke şeeri. Peyğamber Efendimiz de zamanında Mekkeden çıqartılğan edi. Sürgün etilgen edi. Elbette ki, Allah'ın emrinen o yerden ketmek zorunda, mecburiyetinde qaldı. Amma öz toprağından, öz vatanından da uzaq yaşadı, Medine şeerinde. Acılıqqa barğanlar bilir, 450 kilometr uzaqlıqta yaşadı Peyğamberimiz öz yerinden, doğğan yerinden. Elbette ki, vatanından, doğğan yerinden, ösken yerinden ayrı qalmaq, İnsannı incitir. İnsanğa asret, asretlik verir. İnsan asret olur öz toprağına, öz Vatanına. Peyğamberimizin bir hadis-i şerifinde ne aytıla? Peyğamberimiz özü ayta, baqın, Ey Mekke, dey, ey Mekke, sen Allahnıñ eñ hayırlı ve Allahqa eñ sevimli bir yersiñ, bir şeersiñ. Men senden çıqartılmasa edim, aslında seni terk etmez edim, dey Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öz yaşağan yurtuna, öz toprağını o qadar seve edi ki, zaman keçti, Peyğamberimiz Mekkeniñ fethini yapmaq içün sahabilernen, yüzlerce, biñlerce sahabilernen kelip Mekkeniñ fethini etken edi. Şimdi bizler qırımtatar halqı, musulmanmız, elhamdülilâ, öz vatanımızda yaşaymız. Bizim tarihımız bar. Teren ve büyük bir tarihımız bar. Medeniyetimiz bar. Bizim öz tilimiz bar. Allah tarafından bizge bağışlanğan bir din var. İslâm dini. Bizler öz toprağımızda çoq şeyler kördik, elbette ki. Bu küngecek, başında aytqanımız kibi, acı ve tatlı tarihnen tolu olğan bir topraq parçası Vatan. Acı ve tatlı künlernen tolu bizim tarihımız. Biz bu tarihten ne qadar ders ala bilemiz? Bizler ögümizge ne qadar baqa bilemiz? Bizler Vatanımızğa ne qadar saip çıqa bilemiz? Alla Taalânıñ bizge vergeni bu topraqnı, vergen bu dinni, bu tarihnı, bu eserlerni bizge miras olıp ecdatlarımızdan qaldı. Qıyın bir şekilde qazanılğan bir miras olıp qaldı bizge. Alla Taalânıñ bir bahşışıdır bizge bugün. Biz oña ne qadar saip çıqtıq? Aslında bizler her şey içün böyle sual, sual sorap öz-özümizge, bu suallerge cevap vermek kerekmiz. Cevap bermek kerekmiz. Şimdi bir milletni millet yapan onıñ medeniyeti, onıñ tarihı, onıñ dili, onıñ dinidir. Bir millet olıp saqlanmaq içün öz Vatanımızda, öz toprağımızda bularğa büyük bir emmiyet vermek kerek, bularğa ayrı bir diqqat ayırmaq kerektir. Yani, bizler er, er zaman, her daim, işte, Vatanımızda ezik qaldıq, Vatanımızdan sürgün etildik, öyle oldı, böyle oldı, dep aytamız. Elbette, bu böyle olğandır. Alla Taalâ, Alla Taalâ, baqın, Quran-ı Kerimde bizlerge ne dep ayta. Quran-ı Kerimde bizge, İnnallâhe lâ yuğayyiru mâ bi qavmin hattâ yuğayyiru mâ bi enfusihim, dep buyura. Alla Tealâ dey, insanlarnıñ vaziyetini deñiştirmez, olar öz vaziyetini deñiştirmegencek. Bu ne demektir, sayğılı müslümanlar? Bizim qaderimiz, bizim kelecegimiz bizim elimizdedir. Alla Tealâ, Alla Tealâ bizge bere bunı. Biz bugüngecek var küçümiznen ğayret ettik, ecdadımız, qarbaba-dedelerimiz bu topraqlarnı qorçalamaq içün Canını bergenler oldı, qanını tökkenler oldı. Elbette ki, kene de aytqanımız kibi, miras olıp qaldı bizge. Bugünki nesil, bugünki nesil ve kelecekteki nesiller bunı devam ettirmek mecburiyetindedir. Bizim öz Vatanımızda, öz toprağımızda qala bilmemiz içün bir millet olıp, Bularnı etmek kerekmiz. Yoqsa, er daim birisi qabaatlı qalır bizim tüşüncemizde. Er kes qabaatlı, bizler aqlımız. Öyle bir şey olmaz. Alla Teala dey, siz öz vaziyetiñizni özüñiz deñiştirmeseñiz, men siziñ vaziyetiñizni deñiştirmem. Biz dinimizni ögrenecekmiz. Biz öz tilimizde laf etecekmiz. Her kesge ayrı bir til berilgen. Alla Taalânıñ bu bahşışlarıdır bular, nimetlerdir bular. Şimdi bir natsionalnost, bir bir milletke mensup olmaq Alla Taalâdan berilgen bir bahşış. Ve bularğa, bu bahşışlarğa saip çıqmaq kerek. Eger saip çıqmasa bir insan, oña başqa insanlar saip çıqar. Ve bir toplum, bir millet olıp, başqa insanlarnıñ tilinde laf etermiz bizler. Başqa insanlarnıñ kütken bayramlarını kütermiz, başqa insannıñ kütken dinine soñ keçermiz. Ve bu şekilde millet olıp yoq olıp kitermiz. Millet olmasa da, O milletniñ toprağı da yoq olıp kiter. Başqa insanlar çünki o boşluqlarnı kelip toldura. Bizler vayvalap oturamız epimiz, ya vaziyetimiz perişan. Ya bu vaziyetni deñiştirmek içün bizler ne yapamız? Öz-özümizge sual sorayıq. Maksimum elimizden kelgeni qadar Allah rizası içün bizler mücadele etmek kerekmiz, küreşmek kerekmiz bu oğurda. İşte bizim birlik-beraberligimizni sağlağan öz Vatanımızda, işte dedik ya, bir devletniñ olması içün, bir Vatanıñ var olması içün o topraqta yaşağan insanlarnıñ birlik-mabetlik içinde yaşaması kerek. Yoqsa er kes bir-birini öldürip yoq eterler. Qavğa-fitneden yoq eterler bir-birini. İşte, birlik-beraberlik, her daim bu vaazlarda bizler bunıñ tibini, altını çizip aytamız. Nasıl bir şeydir? Kökten yağmurdayın ingen bir şey degildir, bazarda varıp satılğan bir şey degildir. Birlik demek, bir-birimizi Allah içün sevmek demektir. Qarşılıqsız, menfaatsız bir-birimizni Allah içün sevmektir. Bizim fikirlerimiz farqlı ola bilir bazı mevzularda. O, bu normal bir şeydir. Bu ğayet tabiiy bir şeydir. Seniñ tüşüngeninen menim tüşüngenim bir olmaya bilir. Amma biz bir-birimizniñ fikirlerine sayğı duyacaqmız. Sayğı duyacaqmız. Bizni birleştirgen bir şey olacaqtır. Bizni birleştirgen bir şey olacaqtır. Eger bizni birleştirgen bir maqsat, bir ğaye, tsel degenimiz bir şey yoqsa ortada, er kes özüne köre yorğannı özüne çeker, o onda çeker, mı mında çeker, o yorğan ortadan yırtılır. Ortada ne din, ne medeniyet, ne tarih, ne vatan, ne hiç bir şey qalır. Hiç bir şey qalmaz. Onıñ içün Alla Teala bizge Quranda dey, Ve taavenu alel birri ve't-taqva ve la taavenu alel ismi ve'l-udvan. Eyilik, yahşılıq yapmaqta bir-biriñizge yardımcı oluñız ve taqvada Allahqa qarşı kelüvden Bir-biriñizge yardım etiñiz. Ve lâ taavenu alel-ismi vel-udvân. Amma günahta ve duşmanlıqta bir-biriñizge yardım etmeñiz. Bu siziñ işiñizi bitirir, bu sizni yoq eter manasında. Bu bir milletni, bir toplumnı, bir toplumnı yoq etken, bataqqa sürüklegen bir şeylerdir bunlar. Her kes özüne köre doğru, er kes özüne köre doğru bir yol alıp bara ve epimiz bir-birimizge sen doğrusıñ, men yañlışım dep, qavğa, şamatanen bizler bu Vatanğa hiç bir zaman saip olamamız. Bunı yahşı bilmek kerektir. Bunı yahşı bilmek kerekmiz epimiz. Çünki ve bilmeknen, bilmeknen qalmamaq kerek aslında. İnsanlar çoq şey bilir, amma bilgen şeylerini yapmağanları vaqıt, onıñ bir qıymeti, bir manası qalmay. Bir manası qalmay. Baqın, bizler deymiz ki, Alla Taalâ bizge bu bahşışlarnı berdi ya, bizge bu nimetlerni berdi, buna saip çıqmaq kerekmiz dedik ve bizim aramıznı düzeltmek içün dinimizni eñ güzel bir şekilde yaşamaq kerekmiz. Baqın, Alla Taalâ boşunamı ayta Quran-ı Kerimde, İnnemel mu'minune ihvetun. Musulmanlar qardaştır. Elbette, qardaştır. Amma nasıl bir qardaştır? Bir-biriniñ artından laf etken, bir-biriniñ artından fitne, fesat yayğan, bir-birini yerin tibine batırğan qardaşlar olıp çıqa bütün insanlıq, bütün musulmanlıq böyle. Afsus ki. Bizler qırımtatar halqı, milleti olaraq eger musulmanlar olaraq ecdadımızdan bugüngecek bizge kelip yetken bu mirasnı Eger qorçalamasaq, qorçalamaq içün ğayret etmesek, bu bizim belâmız olur. Alla Taalâ alır elimizden, soñ insan pişman olsa da, ne farq eter ki? Ne farqı bar? Ay, peşman oldım. Her, her bir nimetniñ vaqtında qıymeti bar. Vaqtında qıymeti bar. Vaqtını qaçırdıñmı, qayda menim on sekiz yaşım dep aytıp oturırsıñ soñunda. Baqın, men sizge bir ikâye, bir menqibe añlatmağa isteyim. Bir zaman bir adam bir çeşme yaptıra. Bir çeşme yaptıra bir maallede, musulmanların yaşağanı bir maallede aslında, ve üstüne bir yazı yaza. Dey ki, bu çeşmeden musulmanlarğa su içmek aramdır, dey. Şaşıra millet ya. O çeşmeniñ ögüne keleler, bu bir hizmettir, bir çeşme yapmaq, başqa musulmanlarnıñ faydasına olacaq bir şey yapmaq ve üstünden de soñ bu milletke, bu musulmanlarğa bu suvdan, bu çeşmeden suv içmek aramdır dep yazmaq bir-birine kelişmegen şeylerdir. Bu mesele qadığa ve padişahqa barıp ulaşa. Çağıralar bu adamnı, kel mında, sen ne yaptıñ? Nedir seniñ yapqanlarıñ? Bir çeşme etesiñ, qurasıñ, halqnıñ hızmetine sunasıñ, bir de musulmanlarğa bu suvdan içmek aramdır, bu çeşmeden. Añlatacam, dey. Añlatacam. Maña ruhset ber, ruhset beriñiz. Yahşı, añlat baqayıq. Barıñız, dey, haham, yaudilerniñ sinagogasından onıñ imamını ketiriñiz mında, dey. Bugün cuma ertesi, dey. Olarnıñ ibadet künü. Barıp ketiriñiz onı mında. Padişanıñ emrinen barıp ketireler o adamnı bu yerge. Artından bir talay insan kele. Ne yapasıñız sizler, bu insan qanunğa bir qarşı bir şey demedi, bizim adamımızdır, bizge vaaz etip otura, bizim dinimizni ögrete, siz ne etesiñiz böyle dep açuvlanıp keleler. Bu adam dey, yollañız o adamnı, bıraqıñız, serbest bıraqıñız. Ertesi künü, bazar künü, dey ki, barıñız o kilseden Onıñ papazını ketiriñiz bu yerge. Padişanıñ emrinen barıp ketireler o padişanı. Artından da aynı şu şekilde bir talay insan kele, aynı bu qadar insan kele, bu bizim adamımızdır, bizge yañlış bir şey ögretmey, qanunğa qarşı kelmey, bir şey etmey, siz neçün onı mında ketiresiz, nedir bu siziñ yaptıqlarıñız dep, açuvlanıp onıñ artından da keleler. Yahşı, bu adamnı da serbest yollañız, dey o adam. O çeşmeni qurğan adam dey ki, yollañız o adamnı, o da ketsin. Şimdi, dey, barıñız, cuma künü vaaz etken, hutbeden, hutbeni oquğan imamnı ketiriñiz, dey, camiden. Endi, elbette, Bir cevap alacaq ya padişah, onıñ ne, ne içün böyle bir şey yapqanını ögrenecek ki, endi mecbur. Barıp camiden o imamnı şey burıp ellerinden alıp minberden indirip ketireler padişanıñ ögüne. Onda oturğan cemaat da pısıp otura. Laf etken yoq. Bir-biriniñ arasında, Kördiñmi, baq, siyaset yapmaq öyle bir yaramay bir şeydir. Sen keşke ağzını qapalı tutsa ediñ. Keşke buna bulaşmasaydıñ, keşke oğraşmasaydıñ, ya bu nasıl bir imam dep, başladılar imamnı qabaatlamağa. İmamnı qabaatlamağa başladılar. Artından kelgen adam yoq. İşte o adam dey ki, çeşmeni qurğan adam, dey ki, bu insanlarğa nefes almaq bile haramdır. Nefes almaq haram ya! Qaydadır siziñ birlik-beraberligiñiz? Yoqtur. Bu bir ikâyedir, amma pek fayda ketirgen bir ders verici bir hikâyedir. Bizim birlik-beraberligimiz bozuldı. Bizler tek sözde ve lafta bularnı bilemiz, aytamız her daim, amma bizler bilgiden areketke keçmek kerekmiz. Aytqanım kibi, er daim aytqanımız kibi, qolay-qolay, qolay-qolay cennetke varılmaz. Qolay-qolay bir şey elde etilmez, ğayret etmek kerek. Eger biz ğayret etsek, o zaman Alla Taalâ bizge verecek, bollaştıracaq, bereketlendirecek ve bizler hayırlı, bereketli ömür keçirgen olurmız. Yoqsa, aqsı alda alımız gerçekten perişan, alımız perişan, başqa bizge duşmanlıq yapqan insanlarnıñ ötmegine bizler yağ sürtermiz, yağ silermiz. Duşmannıñ ötmegine yağ silermiz bizler. Alla Teala epimizni Allahnıñ razılığını qazanğan, qazanmağa tırışqan, öz dinine, öz medeniyetine, öz tiline, öz toprağına tek sözde degil, kerçek manada saip olmağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim.